Ce soir, je voudrais tant écrire quelque chose de gai que comprenne ma fille au cœur d'or, au cœur douloureux. Elle, qui aime les mots pour leur musique étrange, les répliques des films, excelle en conversation volée. Quelque chose comme une piqûre délicieuse qui versera dans son sang l'antidote aux malheurs à venir. En parler comme d'un rêve, serait-ce déjà renoncer? Consacrer des pas perdus, marcher consciencieusement dans la foule qui remue la grande tambouille des cœurs, croire à une communion du désespoir. Ces mots-là parfois se conjuguent à l'envers. Se taire ce qu'une minute transgresse à l'impudeur, échouer chez soi dans un sofa froid et ne rien se promettre avant d'embrasser les fraîches joues des miens. Ce qu'il y a de tendre en nous, sous la peau, dans le regard le plus précieux. Mon inquiétude rosie d'un sourire et cette larme qu'on n'essuie pas en guise de mots. Ça ne se déchire pas, ça ne s'éparpille pas au souffle mauvais du sec enfer. On ne rira pas de tout, ce serait mentir, mais on restera composé à 75% d'eau. Être humide, être humain. Car les gens sont bons dans leur mine de perdu. Ils plantent 3 paroles, 2 mains sur votre bras, le temps d'un cri qui crie sa peine, le temps d'un mort révoqué, d'une semi-cascade de rire. Le temps de ne pas vous alourdir, bien sûr. Le temps de glisser dans votre cœur une perle des profondeurs. Et vous repartez étrangement malade de leur regard sans prénom. Qu'on rassure l'enfant. Le ciel jouera demain encore ces myriades d'astres pour nos yeux. Infime, nous écrivons contre l'oubli ogreux. Rien ne brille que l'absence, aux lèvres des mal-aimés. Le reste est poudre aux cieux, encre jetée. Un tel désir d'aujourd'hui annihilerait le temps, le souci de vieillir ou de passer parmi les jours sans marquer le sol, ni de sang, ni de sens. Ni de sang, ni de sens. Ça laverait de toute cette peur, ce corps insalubre, hérité de la foule dont on ne sort jamais. À ce point du soir, c'est là, vois-tu, que le Verbe devrait se saisir des corps épars, des âmes concassées, les étreindre au plus vide de leur manque. Bercer leurs moelles et tatouer tendrement, à même leurs veines, le mythe jamais écrit de la consolation. Aujourd'hui, ma dignité sera de m'agenouiller au niveau de ma peur, à hauteur de mes hontes, de vous voyez les vôtres avec ce respect du frère, non de ses actes, de guérir la poussière avec l'eau tirée au puits d'humilité. D'aimer au pied de la lettre, sans attendre, sans prétendre, rien de plus qu'un regard échangé, comme un passeport d'éternité. Pleurez, pleurez mes yeux et répandez les dons généreux de vos larmes, que facilement elles sourdent et viennent inonder mes joues, comme l'eau qui fuit de nos outres pleines jusqu'au bord à l'instant où nous les chargeons sur les bêtes qui doivent les porter au champ. Pleurez sur la perte d'un frère, pleurez sur Sacre qui, pour toujours,
a fait halte en un lieu étroit entre fosses et dalles de pierre. Poussière subtile amassée aux alentours de son tombeau que le souffle de la tempête violent divulgue et disperse. C'est lui, le seigneur de noblesse, maître puissant et redouté, lui-même issu d'autres seigneurs, de maîtres à la tête altière. Il supportait seul le fardeau accablant des coups que frappait le destin cruel sur l'ensemble des malheureux de sa tribu. Il allait partout pour remettre les os fracturés en leur place, guérir ainsi l'homme ployé, faire cesser toutes les plaintes. Quand il accordait quelques dons, c'était d'un seul coup, sans chameau, de race noble et généreuse, haut sur pied et fait pour la course. Oh, il acceptait de pardonner une injure, une offense grave à son parent, au commensal qui avait partagé son pain. Un pardon conscient et voulu de sa part, preuve de noblesse quand il choisit de pardonner, degré fait pencher la balance. Voilà celui dont autrefois nous obtenions la guérison pour ceux d'entre nous dont les membres étaient faibles et languissants. Il détournait dessus nos têtes le tranchant des glaives hostiles et rabattait aussi l'orgueil de la haine dissimulée. Par sa mort, le siècle furieux nous a traîtreusement atteints. Ce ne peut être en vain que nous crions. Pourquoi s'éteindre, imprimer dans nos voix, sinon pour reconnaître la nuance de sable dans nos déserts, l'ondulation unique de nos souffles? Pourquoi souffrir exaucerait ne fût-ce que le sens du mot choisir, si ce cri n'avait d'écoute qu'un autre cri? Il y a cette heure immobile où les drapeaux déclarent leur feu sous de larges embellis de chair et d'yeux. Les foules exécutent un silence longtemps promis aux plaies, comme réparation d'outrages indicibles. Puis, la satisfaction basse, dans l'heure qui encore s'étale au coucher, elles épousent l'ombre venue et s'allongent errantes au-devant de lieux sans superbe, sans drame, sans gravat. Un lit de repos impensable, un millier de foyers de paroles grésillantes, 1 million de peurs cochées à la face des murs et de larmes parmi la pluie ultime des âmes, déchiquetées, déchiquetées. Hier, 7h39. 7h39. Gare à Tosha. Passer la ville à eau et à sang, aux grandes eaux, la savonnée rose de mousse et de sang. Passer la ville au fil du carnage, spolier les moires, des fils tranchés de ses filles et ses fils. Des fleuves, on en a charrié
ados de femmes et d'enfants, de rêves chamelants, bosselés de soif, d'histoire, d'hommes en fleuve, de femmes en fleurs, de rives à soie tirées, sous la grande couverture des avanies. Et le grand félin toujours glisse entre les embarcadères, ailé par les enfants, pieds rouges et mains bleues. Rentre vite, la peur choit. C'est un ciel abattardi qui s'annonce. Viens, dans le ventre des tremblements, serrer le mouchoir brodé d'abandon. On te l'a dit, sa faux est blanche d'un sang de lait qui l'aiguise sur l'astre fantomatique. L'enfance ogresse prospère, de terreur en terreur, dans nos corps écorcés par les ans. Une main vers le haut, une main vers le bas, et cieux autour duquel s'évase la lumière, danse le monde, où s'abîme ma foi et mon corps doré, verbe de l'incréé. Je chute, car Dieu, dans tant de sang, inverse mes plaies. Je suis l'arbre, la feuille, la sève et la racine, aveuglé de bout d'où fut modelé l'ennemi, son fusil et l'oracle de ma fin. 305 couchés sur le sable, infertile fruit juteux. 305 noyaux séchant dans la poitrine de l'ennemi. Nul cri. Absoudre n'est pas résoudre. Se dissoudre en son nom seul, seul en tous, tous en Dieu. 305 fois retranché de la bannière de l'ennemi. Oh, il me faut vous le dire. Je suis doué de joie. Un point impartageable. C'est un talent peu utile, mais beau, dit-on. Beau. Ça me crée de vertes vallées où me reposer, inaperçu parmi les autres. Même au fait du malheur, prise dans les rocailles absurdes, où crachotent feux et dieux, à la table de bois nu, où m'injurie l'ennemi. Elle ne me lâche pas. Ma houlette de chaque pas. Il me fallait vous le dire, ce secret impartageable. Ils ont, de leur sentence, conscrit la part du faire et du mal faire. Ces libres oiseaux de nuit. Mes paumes refermées sur deux néants. J'arpente, sans loi, le revers de la lucidité.
C'est un dragon à l'état émergent, remonté des profondeurs, du bas-ventre, des terres basses. Une bête incandescente, forgée dans le magma, dans la rouille d'une âme originelle. Tout fulmine par lui, et en moi, tout s'innerve. L'attente a sa forme. La terre replie ses prés, ses bois, ses rues. Loin de son antre, le ciel range la lune, le lait fossile des astres et ses grillons. Pour d'autres peuplades encore naïves. Tout grogne en sa gorge et ripe son souffle sur nos rochers crus. Son temps est de 1000 œufs, sa gueule de 1000 néants. Il demeurera longtemps, car il est cette impatience indigne des diamants gésines. Qui craindra pour nous, qui nous sauvera de ses griffes, qui écoutera nos plaintes dans le cirque du désarroi, et qui nous annoncera mort alors que nos yeux salueront le panache de sa joie repeuplant les ténèbres. Ce que nous ne ferons pas de nos déserts, ces coupes vides, brandies à moindre rêve, ce que nous chanterons pour taire l'impudeur, tous ces corps détruits par mots et par vices, pèse, je te prie, ma chance de sauver une chair, un esprit, un souffle des enfers où le monde vague. Alors qu'au dehors, la beauté sidère mon regard. Où le nord me trouvera-t-il demain? Quand les plages auront vidé leurs vagues, le ciel, son air, ma bouche, toute soif. Il n'y a d'issue qu'au mauvais compte. Si j'y monte à pied, marchant sur la mer de glace, Chiche que je dépasse le lieu de la fin par inadvertance. Jamais, non jamais, ne fut doué pour clouer l'espérance dans l'ombre d'un drapeau. nord, Et mort, rime, rime, le vif se meut, c'est désorienté que j'explore le pas d'après. au mi-temps des chairs, il nidifie l'oiseau rugueux aux ailes mortes dans l'attente de peau. De quel chant nourrit-il la poitrine
et son pouls encore sidéré. Il a un nom commun, espoir. On l'enseigne rarement. Si rarement. Et un nom pour prophète, espérance. Peu l'osent encore. Mais nos glottes ne tremblent que d'attendre qu'il chante.